Aphan tame di support bang lo pini nangtum aphan tame di, oh, pini bang ke live video si nangtum aphan tame nangpaklang ponpo. Tema live tame kevang ver diding olo, lapen ke nangtum pen tame chingki longle tame diding olo di. Lapen ke non neli keduk alam hedi labang ke dak tum hidi along si dolo, lapen ke non hidi along pulote hedi kopi kam lo pute, non tuk non bang pute hidi along pute hedi. Ningkan esek pen ephong ke hidi ke asai ke dokok, lasi itum ke hidi akai, mane hidi asai tame keklem lo, lapen ke non tame hidi along si dolo, lapen ke arju longle de tractor ap-e. Ani tame koro. Pen non bang pute di, chili thai tame chobai pon lok lun tum mang yo de. Chili thai si chobai lo, athema chili tame kevar ko pen na bang ke. Lasi non bang ke nangtum aphan tame live bang ke lalo. Adi ding pilo nangtum aphan chingki longle lasi. Kadokave tame nephun phan lang bo, jipo dor atum. Kadokave jipo jipi do-an tame mesen san lang bo. Kumena lang pachini no. Lapen ke nana pen si nanglang dun ma hedi, comment along pachini tha lapen mama si kedo ma hedi, nangpaklang tha de don tum, live tame bang ve diding olo. Lapen ke non ni dak live do hidi along lapen ke dak itum hedi, pu ho jor ba pu, netum tame, bai si kedo hedi. Penap tame chili ba pu puja lo lasi. Chili ajang ilong hedi, ai yo. Longle plak tang sai de lo lahai bang ke. Metbun ebong bang e hai pai bom lo chili thai yo. Ilong lo di. Pen ke, nangtum aphan tame di non vlog tame vang longle diding lo, video tame vang longle diding lo si. Vanpo, penap tame nangtum aphan tame video tame vanpo. Athema, hem pen hedi net tame problem set. Lasi non bang e hidi dokok ma hedi, hidi bang e asap to net bang ne set. Lapen ke jo. Pu hidi adang pu tame nangpaklang ponpo. Lahai helo jo. Hai longle plak tang sai de lo. Yo. La mendu ke thek ponlo ke di. Me dak. Oh, mate arve kejang jat pu tame aso mendu along he kedo dolo yo di. Mendu along si kimom lang aja he. Yo. Biar dang sai de lo la ane. Yo. Jadi sai de lo. Lapen ke hapu ke main road yo, langtum ke ponlong lo main road, Hojai to netum Hamren nangchedam main road lo lake. Highway road lo pura non, highway tiar bom lo yo. Okay guys, non bang mule di, nangtum aphan nangpaklang ponpo, chili thai tame ali kipui pon do, dah di. Lasi non nangpaklang ponpo. Oh, phone bang han de, call bang. Okay guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। So guys, बहुत दिनों के बाद आप सबको लाइव वीडियो आज आ रहा हूँ, तो आप सबको, घर से नहीं, आज मैं आया हूँ खेत पर। तो इस खेत पर हम लोग क्या है, बीज फेंकने का जगह पर खेती कर रहा हूँ, मतलब, हल मार रहा हूँ, तो इसीलिए सोचा कि आप सबके सामने थोड़ा सा लाइव आऊँ। तो देखो, अभी हम खेत पे है गाइस, ये देखो, सारा खेत ही खेत होगा यहाँ पर। तो अभी बारिश के सीजन में है ना, तो पूरा सब खेत में पानी ही पानी। और आप सबको दिखाएंगे यहाँ पर तो किस तरीके से हम लोग का यहाँ आसाम में खेती किया जाता है, खेत कार्य किया जाता है गाइस। तो इसे किस तरीके से आप सबको बताएंगे और दिखाएंगे भी। तो कल हम लोग यहाँ पर बीज जो है फेंकने वाला है, इसकी जगह पर हम लोग पावर टिलर से हल मार रहा हूँ। तो आप सबको ये बहुत दिनों के बाद जो है वीडियो जो है आ नहीं रहा हूँ और लाइव भी देखा नहीं पा रहा आप सबको। तो आज सोचा कि थोड़ा सा लाइव आऊँ, क्योंकि घर में नेटवर्क का प्रॉब्लम बहुत होता है, तो वीडियो आने का भी बहुत लेट होता है मेरा। और आप सबको आज फिर से सोचा कि आज लाइव आऊँ, तो मैं सबको लाइव वीडियो जो है आ रहा हूँ। तो ये देखो यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं। ए जेठ, क्या कर रहे तू? ओ, इसको हिंदी इतना नहीं मालूम है, तो इसलिए इसको अपनी भाषा से पूछेंगे ना। Bujin, ali puilok lo ma? Oh, ali puilok yo. Tang philo bo lake. Tang lo, ke le. Pen thilo chili var po dak ke? Mo penap lo. Penap lo di? Oh. Asal lo ke? Asal lo, penap lo. Jo. Lahelo don atum jodi. Lang sitame kekreng lo di. Oh, Chepanglo. Ansi lam ke arve kejang lang the pu non abang ke ningin thom lang jo. Arve kejang je lapen arni kekhorlo. Amatsi lang sitame kekrenglo lapen ke chili athai sitame pini dak ali sitame builok le jo. Labang ke nelitum hedi, nelitum arit lo. Mane daksi chili varpo pejalo pining abang ke amatsi ali sitame buibomlo. Penap abang ke dak sitame chili kevarponpo penap baipo hedi. Lason jo. Pen adang ke jo di, tum nathu ke hidi si sai de. Rong abang pote asai asai si de lo hidi pu sitame isi athai hedi. Penang an hidi adang si theklongpo dak ke. Jo. Lapu netum side ahin abang lake. Amen lapu side abang ke di. Joroba hidi pu pulo mane Joroba side. Jo. Joroba pu pulote lapu le de. Joroba havar lo labang ke. Lapu hula nangtum inglong ason sitame theklonglo lahei di. Lahei labang ke Sojong lo de, Sojong. Sojong Don Bosco lo dak di. Lapen laso akungkung labang pulote jo, labang ke main road non highway sitame tiyar ponbomlo la ekdom direct Doboka pen dak netum Hojai pen puchenglok la direct Hamren si keplatpo laso atovar abang ke. Jo. Laso main road abang lo. Lasi tangte chotlang lapen ansi lang kethe ajok hedi tovar sitame penang an henolo. Lapen penang an hedi monit atum aduk dolo mate kesung rinti dolo chevang chedam mate choklem chodam atum sitame hedi penang an kesung dolo. Lapen ke nangtum sitame ansi theklonglo, nangtum sitame lang ne langle ne ansi ne video along sitame theklonglo netum arong netum ebong mate korte hijan lang mane alangli sitame Terang. Mane di kopine kesung, kopine kechokche dokoklo hedi. Amat alangphan sitame lang sitame pondetlo. Jo, amatsi nangtum aphan sitame video along sitame asapso an paklangponlo, asapso kosonson ma di dak an abang ke, ne chinidun de, dak chini an abang ke, nangtum aphan sitame paklangpon laso video along lasi. Damra humri dak minong nangtum sitame la Satgaon lang kethe pu video along sitame nangtum aphan sitame langdamra chinipo hadak kosonson si mane di, mane ahokpet alam abang ke di. Ajo sitame alangtum abang ke kejui tong ho amat kejui mane pu hong vang pu jalo lang kethe pu ma hedi, anuttin sitame pu lang lang pu jalo amatsi laso amei abang kopine patheklonglok to lang along he. Vo pune vokak pune hedi theklongloklo amatsi laso avo sitame kenep dam pune, avokak pune kenep dam pu ma hedi laso aphuthak si mane chondun plung ma hedi, amat alangphan abang ke theklongledet jalo, amatsi alangphan theklongledet amatsi anisi aphi si kiri mate theklong adap si longponlo, kiri kithi arpum hedi. Silo, mane ning duk meme ho, ekdom hem pen sitame kachingki menei alang ke. Kam sitame klempik pu. Lasi alangphan hedi, aning sitame oipikpiklo, anuttin sitame netum rong sitame hedi, pen an monit atum sitame aning oi rintilo alang, an chingki me aso pupu hedi. Lason lo. Lasi video along sitame nangtum thekpon longpo dak video along langdam mo hedi, nangtum sitame chinidun-etpo. Lalo. Lapen ke non abang pote di lahai abang ke pado nang non atum di. Nangtum video langdam mo theklongpo. Lapen ke non abang pote netum abang ke hidi along hidi along non abang ke di. Lapen ke nangtum aphan kopi pusi live abang ma pulote di video sitame nangtum aphan alongdet chetlo lapen ke live kevangve sitame ajeding olo. Lasi asapso live sitame vanglo nangtum me phone phan lang ke don atum jirpo atum di kadokave sitame comment along pachini tha nana pensi kelang ma. Jo hidi kevang address lapulo ekdom terkloi ja hedi. Ekdom hidi alongsi do jalo jo. Amat kam klem long mati di. Choi mi address kimi le chi sitame kam pipelo la hidi kam sai klem homoi alangphan sitame theklong lake jo. Jo. Kui pak ekdom ali kebuilo la jeng ping. Athema ningkan segment ephong ke netum choklem chodam atum ke di klem nangkoklo. Athema ningkan isi pen ephong klem nangpo lapen ke jo ningkan isi an abang ke longpo ason jalo netum choklem atum ke di, kheti klem atum hedi. Non netum na ke di jo arve lang chonalo dak ke di arve la ave te lang pu nani pen kevanji pu kevan kedui pu abang di avelo. Lake arve jang te lang dopo, arve jangje te lang ta avelo lasi arve chonghong ding di telo laso. Laso apor mate la June July ke arve do hoi hoi mate di arve dopo laso lang hui size na meti kiki le jo, nangtum sitame theklonglo. Anuttin sitame methang methang hidi along sitame lang choteng gire ret lo. Lang sitame dolo asap asap abang ke. Lata ke an han abang jo ne lang. Chili an mane vardun longpo anuttin sitame hedi. Lalo. Hidi nangcholanglo plus pini chili thai hedi. Nang bai mate penap sitame tong un-elo, athema kevar nang athai do. Laso apotsi pini abang bai etpo lasi penap next morning abang chili var sitame nangtum theklongpo. Lason jo chili var sitame varpo penap abang ke adap pen hedi. Non bang ba-etpo, penap morning mate ekdom chili varphitpo, ekdom adong phurpo ajatpo. Kosonson ma chili kevar process, kosonson chili kevar humai keklem damdam mai di la chili thai along he. Nangtum sitame la video along sitame penap theklong penap paklang po, lasi video sitame penap langmepikji, nangtum sitame nanglang hidi sai klem akam hidi thekpon longpo. Jo. Pen nephi ke theklong lake di, jo, ekdom hidi sai dilo lake. Penang ane jo, hidi adang the di. Jo. Lapen comment along pachini tha don atum, nangtum sitame komat amatsi puson non son hidi sai akam keklem klem ma pachini tha. Komat nelitum ke klemkle atum ta do mati di. Lapen komat nelitum ke keklem atum ta do, lasi inut ke nelo keklem ke. Ne hidi choklem klem atum hedi. Sai tiki ki atum, kisuman atum ke pu klemkle atum ta do, kisuman te keklem ta do, lasi comment along pachini tha amatsi la ne video along kelang atum an sitame komat ne hidi akam keklem klem atum do ma, mane kave atum sitame do mati di, lasi pachini tha amatsi nanglangdunlo, lapen pachini tha comment along di. Lapen si nanglangdun ma pachini tha ho. Jo. Non bang pulote apor sitame jo ano baji thom ra phlikep ra pho minute lo. Jo. Arni sitame turle ople jo. Lapen ison alam ke lapulo di, hem ke network ave amatsi lapu hidi sitame live bang vanglo. Hem pulote di don atum di net ke avelo, sap ta avelo. Pu ene lang phrui phrui chonalo. Facebook ana cho open pe puja he don atum di, YouTube kelang ke aphi alam lo don atum, lapen video ke-upload ke aphi alam lo. Laso apotsi di video sitame ke-upload sitame neli bang ke ansi nini ke aphi chat di. Nangtum sitame video along sitame aphrang aphrang video along sitame neli than pachinilo, neli along ke net lo chat. Dak ne hem pen he di. Si video upload lo pulote hem pen sitame chetrek nangpo mate bojar an mate hithi an he di. Tum dak bojar along an dam nangkok titilo. Lake lapen penap sitame video vangpo nangtum aphan sitame mesen video keme sitame vangpo di. Pini bang ke nangtum aphan sitame live si vang ronglo. Penap bang video sitame thekpon longpo nangtum. Lapen ke dak jo, labang ke Ingti hem arit jo don atum, labang chili kevar tanglo. Nini bak do pu ma, laso chili bang nangpaklangpon pute adung pen. Jo. Nangtum sitame lason ke di chili varvar jo. Lake adong phur nangkoklo. Adong phur pensi pu chili var nangpu jo. Hadi. Itum rongso atum ke di kheti choklem nangkoklo jo don atum. Ponlonglo lahai ke jo. Ekdom chili kevar ajo lo lahai bang, chili var tanglo. Athema la drain kephur nang, adong phur nang pute di. Lang sitame dak dolo te, mane koson pupo, joike pen keliji mate keli aphanlo. Laso aphansi la adong kephur nangkoklo jo. Okay guys, आप लोग कमेंट करना कहाँ कहाँ से देख रहे हो मेरे ये live video. So आप सबको बहुत दिनों के बाद लाइव आया हूँ ना, तो आज आप सबको थोड़ा सा कंफ्यूज भी हूँ किस तरीका से, मतलब लाइव बहुत दिनों के बाद आया हूँ। और ये देखो मेरा ड्रेस, ये देखो, तो खेत में आया है ना, तो नया ड्रेस पहनने का भी मतलब ही नहीं है गाइस, तो इसीलिए यहाँ पर खेत पर आया है। तो पूरा, सो कौन कौन खेती करता है आप लोग कमेंट करके बताना गाइस। हम लोग तो यहाँ पर क्या है, हम लोग का यहाँ पर तो ज़्यादातर खेती होता है, तो इस सीज़न में खेती ही ज़्यादा चलता है। सो हम लोग भी आज तो जो बीज फेंकने के लिए जगह होता है ना, तो इस जगह हम लोग पावर टिलर से हल मारने आया है, तो आप सबको दिखाने वाला हूँ आज। अभी जो है भाई ने पावर टिलर से हल मारा है, तो आप सबको दिखाएंगे, क्योंकि कल हम लोग बीज फेंकने वाला है, तो इसी जगह पर अभी हल मार रहा है, तो आप सबको दिखाएंगे गाइस। ये देखो, हल मार रहा है। देखो, ये देखो, पूरा हम लोग का एरिया पर ज़्यादातर खेती होता है गाइस। आसाम में ज़्यादातर फेमस, सारा जगह पर दिखाएगा खेत, खेत, खेत। ये देखो, यहाँ पर खेती ज़्यादा चलता है हम लोग का यहाँ पर। और ये देखो, मेन रोड है ये। और यहाँ पर दिखाएंगे आप सबको थोड़ा सा हल मारने का पावर टिलर से, किस तरीके से हम लोग हल मारा जाता है गाइस। ये तो Guys, आप लोग कमेंट करना, कहाँ कहाँ से देख रहे हो मेरा ये वीडियो। कमेंट दिखाई नहीं दे रहा है guys. Hello, hello, hello. Comment करना गाइस, कहाँ देख रहे हो मेरा ये video. Don atum ase ke vangbomlo ke dei, ase vangbom nangji ma lapen pini tha ase arjulong ma arjulongle ma. Live lo yo, non abang e chili thai ke bai yo. Pen abang e tong un-elo pusi non nangbaidetlo, non aning sam apor sitame dei, non apor labang e baji 3 ra chitim lo. Chitim lo mane baji 4 pleng do yo. Non nangtum sitame live nangpaklang pon yo, bye bye. Yo, di sini lo dei. Ani khor pigan. Lapen timon sitame vangje dei, hidi ajo mati dei, dota dumi pik, ani ta khor hoi, sitame timon vangje dei. Bang ke don atum dei. Laso channel along sitame kevang cheng lang pute, non sitame subscribe iknon. Ansi video sitame thekpon longpo dei, mesen mesen vlogging channel, vlogging video sitame thekpon longpo lapen ke, nelitum, nani ne kedam, video sitame thekpon longpo lapen ke dak dolo, nangtum sitame dei thekpon longpo lapen ke. Non alom hedi nelitum sitame mesen mesen adim sitame humri dam dei lapen ke. Nangtum sitame nangpaklang aphan bor-i ponpo, nelitum hedi non alom asapso busy chetchet lang. Jirpo atum do-an sitame hedi asapso busy chetchet lang amatsi, nangtum sitame, asapso vlog sitame kevan sitame hedi, der chet lang non alom lasi, Gobin delo. Vangdappo video mesen video sitame vangpo dei, nangtum sitame nangpaklang ponpo dei. Comment along pathek nang tha, komat ma lo ma kedo comment nangpatha don atum comment. Nangtum comment theklongle lang nang ta. Comment theklongle do, nama pen chinai lang dun ma. Okay. Tom. Okay, dolo dolo ha. Jo, hidi si do jo, ekdom. Chili thai nang bai. Amat hidi vang rong. Nasi do Tom, nasi dolo ho, Tom Kramsa channel. Sakalang ke. Nesi arjulong bo. Power tiller ke bai asi jo, asi theo dei, arjulongle tahai. Hai bai lok dei, nebong mai, nebong mai hai bai lok. Lapen ke alam supen the dei, ne sitame hai bai nangkok dei. Acha, acha, hem si do ha. Hidi si do jo neke, hidi si do. Lapen alam supen the dei, ne sitame kebai po dei, nangtum nang the nangpo. Laso dura bang, tang-et pen po dei, ne sitame kebai pen puli po dei. Lapen nangtum sitame comment along pachini tha, mama se dei. Non son hidi apor, mane barikha apor sitame hai bai bai man. Nangtum comment along pachini tha dei. Netum ke, ningkanvang sitame, apor pen lote hidi sun nanglo lapen ningkan sai sitame cheklem nangkoklo. Athema netum ke dei kaprek akam ta delo la sai tiki chon nanglo jo non. Netum mathu ke, sai tiki pen kaprek akam nang ekom pik an. Athema dak netum mathu ke thangta ave. Mane sai tiki pen abhere, mane lahai chubai pen abhere ke belek akam nang ke pu thangta avelo. Bai theklo chikon ni ta ho. Bai theklo. Bai lo. Bai theklo. Bai nangkokpo. So, bai thek nangkokpo, nangkokpo. Yo, sekarang lo, hai bai loklo de, hai bai loklo. Lapen neli, piningkan la hai kebai komat masi, non an chini kevarlo ma, nangtum comment along pachini tha la ne video along kelangdun nang de. Netum abang pulote elong abang varlo tumi. Lapen non puthot kevarpo penap, dak abang ke ho, non vaibom adim ke di. Vang ma vang. Jadi jilang de vang ma vang, vang ma vang, vang, tom, koson ma ho. Vang, vang, vang. Vanglo, vanglo ti ho. Jo. Comment along pachini tha, nangtum same chini varlo ma varvelang ma de. Mane, varvelo ponte, edap long prang, edap do, edap long dap prang, puja di. Itum same pini, tumi, jo, kevar, pini abang ke chini thailo, penap abang ke batai varpo lapen ke, atumi varvelo e, phong, elong. Non elong abang jo penap si varpo, non pen bai-etpo di penap abang ke. Asapso akam abang arjang chet pu. Adong pu dolang jo. Pen kacheklar, pen chini kevar do penap abang ke. Jo, abang ke, on di. Ani opji ma di, hidi same temon vangji ta dum mesen hoi di. Arni tu le ople ma di tu tumi yo. Itu sa meeting ole don tum de nolom de ekdom. Nangtum ha same di yo. Live video sena one video pini nang de. Lapen jo lason ne ali bu tanglo bon, pusi vanglo. Tanglo ma? Jora si dolang. Tang yo. Hu labang la yo. Hu ra lok chen. Pare hem damlo la jora si. Lang man hu dak li yo. Labang ke main road le yo. Tum he le yo, lahai gari cheleng vai theklong man. Chit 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 le yo theklong di. Helo hoi ma hai. Gari vang kachechar lo de don tum dak mani hu. Dum he labang ke jo laso building abang ke BJP, ini ahul lo yo BJP building lo. Okay, don tum, nangtum sitame hedi, nolom nangdap prangpo, video sitame hedi, thekponlongpo, lapen ke mesen mesen sitame content nangtum aphan sitame nangpaklang pon aphan hedi bor-i ponpo, netum sitame jiponpo lapen ke jirpo atum sitame anuttin ta methang methang akam dore ma hedi, nangtum aphan sitame nangpaklang pon longle dolo lapen ke bor-i ponpo non phong ekdom nangtum aphan mesen adim sitame krohumri pon hedi, adim sitame dolang netum sitame kedamji pu adim hedi, lasi hadak dam pen sitame nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. Itu long sitame thekpon longpo. Non non mangai la hem akam mati hedi, anuttin sitame non son barikha apor mati hedi, hem asai sitame do, laso apotsi vlog mesen helo hoi content vlog sitame van longle dolo, lapen ke vlog sitame van longdet chelo yo, lasi tonghong channel don tum di, Mesen mesen video sitame theklong nangpo, dinding de lo. Non non theklong dappo nangtum sitame mesen video, ate mesen vlogging, vlog channels video sitame di theklong nangpo. Ekdom non non nangtum sitame nangchingki ke-ong mai di lam nangji thekthe lo don atum. Lam nangji thekthe lo de. Ase arjulong ke. Tom, langbom bo. Mese vangplot ma vangve ma hong than pachini tha de. Comment along. Hala Diphu pen Rongjang agari vang la ya. Rongjang agari. Ya. Bus tame chedam bom de Dongka an lake jo. Lapen, koson nangtum live video klar ma klarkle ma, pachini tha, theklong rim ma mate klangplot lo ma. Dak ke network kelong nangji, di long mati di. Hem pen network me-o-edet, ajok hedi nangtum sitame live sitame dam un-e. Okay, don atum di, pini live video ke pading delo nangtum sitame di. Dak si kangton lo lapen next kaprek a-video le langpon sina. Di, pini live video ke dak si kangton lo, kato kada, kurang tu, dome tak le kardom de ho. Next video le thekpon na langlong, next video thekpon nangpo de, pini a-video ke la-an si kangton lo, live abang ke lasi. Nangtum sitame kadokave aphan kurvangthu and kardom, dome thakme de ho.